Iyolah, ya. Oke. Banyak lagi ya. Coba kan tadi ya. Ini bocor je. Tu sih lah tampuang tu. Ya. Islam. Sama-sama, Pak. Indah. Wah. Panen, panen. Patah kan, eh? Bukan bana patah, sakit dia. Kapalo aja, Cok. Ndak sok, Bang, Bang. Ndak, ndak. Baju abang se nampak ya. Hati, hati. Viral TikTok, Bang.